الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما، ألحقنا بالصالحين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم انفعنا وإياهم والمسلمون بعلوم هذا المصنف برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب هب لي قولا صديقا وعملا كثيرا وولدا صالحا وفهما دقيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. معصية أورثت ذلا وافتقارا خير من طاعة أورثت عزا واستكبارا. Bermula maksiat yang mempusakai ia akan kehinaan dan iftikar, maka keluar hamba daripada dirinya dan kembalilah ia kepada Tuhan yang lebih baik daripada taat yang mempusakai ia akan kemuliaan dan kebesaran. Pada dasarnya, neupeugah lé Teungku Musannif bahwasanya ibadat nyoe adalah tanyoe nyoe taibadat memperhambakan diri akan Allah. Manakala taibadat, hakikat ibadat itu memperhambakan diri akan Allah. Makna memperhambakan diri akan Allah, tanyoe adalah merasa posisi kehidupan tanyoe dalam ibadat adalah lamiet. Lamiet tersebut yang pertama merasa dirinya hina. Lamiet nyoe adalah yang merasa dirinya ubit. Lamiet nyoe yang merasa dirinya miskin. Lamiet nyoe yang merasa dirinya adalah lemah. Lamiet nyoe yang merasa tidak pernah memiliki apa-apa. Apabila geutanyoe taibadat, na sifeuet tawadhu dalam ibadat nyan. Tawadhu dalam ibadat itu adalah hakikat daripada sebuah ibadat. Apabila tanyoe taibadat, na hinan merasa hina dalam tapeuibadat akan Allah. Merasa hina dalam ibadat akan Allah merupakan hakikat daripada maksud ibadat. Dan manakala tanyoe taibadat, merasa leumoh daripada tapeuibadat akan Allah, kecuali dengan bantuan Allah baru mampu taibadat. Merasa dirinya lemah dalam ibadat, itulah hakikatnya ibadat. Jikalau memang ka na takot ibadat dalam ibadat nyan, na dikandong dalam ibadat akan hakikat ibadat, maka inilah yang sebenarnya yang dimaksud di dalam ibadat. Tapi sebalik daripadanya, apabila tanyoe taibadat, tapi dalam ibadat yang taibadat tidak pernah merasa hina, mungkin karena tanyoe lheueh taibadat merasa leubeh tanyoe nibak ureuëng laén, mungkin karena tanyoe lheueh seumayang tahajud merasa takalon ureuëng nyang hana kureueng, mungkin karena tanyoe sering tapeubuet berjamaah ureuëng nyang hana berjamaah taanggap hina. Mungkin karena tanyoe le that-that sadakah, ureuëng nyang teusadakah meurasa jih teuntang tanyoe hana beutôi. Jadi tanyoe nyang na ibadat seumaken le taibadat seumaken meurasa sombong, seumaken meurasa bangga deungon ibadat nyang tapeubuet nyan, seumaken meurasa geutanyoe leubeh dari ureuëng nyang hana ibadat daripada geutanyoe. Apabila deungon taibadat meurasa leubeh, apabila deungon taibadat meurasa tanyoe mulia, apabila Mulia itu merupakan sifat Allah. Dan takabur itu merupakan sifat Allah. Dan kuasa itu merupakan sifat Allah. Dan hebat itu merupakan sifat Allah. Manakala geutanyoe sidroe hamba mensifatkan diri dengan sifat Allah, berarti geutanyoe menyamakan diri dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyang geupeunan dalam huköm disinoe, yaitu syirik khafi. Di saat tanyoe taibadat akan Allah, meutamah teukabur dengan ibadat tersebut, jadi sama dengan tanyoe bak masa nyan dalam pandangan Allah, ibadat tanyoe adalah ka tapasoe dalam ibadat kon sifeuet-sifeuet rububiyah, tapi sifeuet-sifeuet geutanyoe nyang talawan akan Allah. Maka neupeugah lé Teungku Musanif, bila geutanyoe taibadat, bila geutanyoe rôh buet maksiet, óh lheueh tabuet maksiet meurasa teuhina deungon maksiet, meurasa geutanyoe meusalah óh lheueh tamaksiet, meurasa geutanyoe eupeuet deungon tamaksiet, sehingga lheueh seuleusai tamaksiet sadar geutanyoe tatobat akan Allah. Seumaken le tatobat akan Allah, seumaken le geutanyoe leubeh hina. Seumaken le tatobat akan Allah, seumaken le geutanyoe hana yôh. Berarti adalah maksiet nyoe meurupakan salah saboh sabab nyang meusakai sabab tersebut geutanyoe toe deungon Allah dan dari Allah. Ibadat nyoe adalah saboh sabab nyang meusakai keupada geutanyoe seumaken murka Allah dan seumaken jiôh deungon Allah Subhanahu wa Taala. Ibadat nyang pakriban nyang dikandong dalam ibadat tersebut nyang jeuet geubeungèh Allah, seumaken taibadat, seumaken meutamah teukabur akan Allah. Seumaken taibadat, seumaken meurasa dirinya leubeh. Seumaken taibadat, seumaken tanggap droe teuleubeh gèt nibak ureueng laén. Seumaken na ileumèe, seumaken tanggap droe leubeh tinggi daripada ureueng laén. Jadi, anggapan lagèe nyoe macam nyoe kheueh nyang sama dengan terkadang-kadang ibadat itu mempusakai kepada barang nyang hana gèt. Maka dikheun lé Teungku Musanif, maksiat nyang mempusakai akan keuhinaan dan iftikar akan Allah, maka keluar hamba itu daripada dirinya itu, kembalilah kepada Tuhannya terlebih baik daripada saat nyang mempusakai akan kemuliaan dan kebesaran. Neupeugah Teungku Musanif, ibadat, maksiat nyang rôh tabuet lé geutanyoe. Manakala deungon tabuet maksiat nyan akan deuh takalon droe hina that-that. Kiban meurasa deuh takalon lagèe cuntoh nyang pernah deuh neukalon lé Nabiullah Idris alaihissalam. Manakala Nabiullah Idris neupeubuet rupa maksiat akan Allah. Bak masa nyan Nabi Idris tersebut nyoe watèe neupajoh makanan. Neupajoh makanan Nabi Idris, watèe neupajoh makanan teungka neupeurah jaroe. Watèe neupeurah jaroe Nabi Idris neukalon teuk bak tulésan, bak paleuet Nabi Idris tulésan jih akan desya nyang hak beutôi lé Nabi Idris. Bak masa nyan Nabi Idris hana geupajoh bu ilèe, geuklik. Dumna le neuklik Nabi Idris, hampir sama meujumlah makanan geujép, ie mata gobnyan sadub jiteubiet. Watèe lheueh geuklik Nabi Idris sigoe droe geuh, barô geupajoh makanan saboh ap. Geumamoh, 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 geupeunyum. Óh lheueh geupeunyum geuuet. Óh watèe geuuet geukalon na di ulak dua. Watèe hana di ulak dua makanan nyang geupajoh, sehingga gobnyan ka lheueh geuuet makanan. Óh lheueh geuuet makanan geukheun bak Allah, "Ya Rabbi, meunyoe basa tanyoe hai Tuhan lôn, demikian ya Allah, hamba-Mu berbuat dosa kepada-Mu, masih juga Engkau kasihani dengan nikmat dan anugerah-Mu." Kalimat nyang teubiet lam babah Nabiullah Idris merupakan satu kalimat penyesalan. Kalimat nyang teubiet lam babah Nabi Idris merupakan satu kalimat keuhinaan. Kalimat nyang teubiet lam babah Nabi Idris meurasa lé gobnyan meunurot droe geuh hana cocok meurumpok nikmat, kareuna ureueng nyang peubuet maksiat nyang cocok adalah meurumpok azeub. Tapi sekalipun hana cocok, Allah mantong neubi. Sekalipun hana cocok meurumpok nikmat, Allah teutap neubi nikmat. Dalam Allah neubi nikmat, tapi meurasa neubi gobnyan hana cocok neubi nikmat, itu merupakan tawadhu akan Allah. Geutanyoe mungken kadang hana, makin le tamaksiet, makin takeujeuet meusalah Allah. Takheun keu Allah peue nyang galak. Peue takheun, meuseumeunoe contoh, dalam sifeuet geutanyoe maksiet, kadang-kadang Allah neuteugoh deungon neupeukureueng nikmat. Watée that neupeukureueng nikmat, itu sering takheun, hana paih sagai lagée nyoe, atawa hana can. Kalimat kata-kata hana paih sagai nyang teubiet lam babah geutanyoe, ke manakah alamat ia akan dituju? Sementara rezeki nyang na keu geutanyoe neubi lé Allah merupakan itu qada dan qadar. Apabila memang nyang neubi lé Allah nyan niet bak geutanyoe hana paih, seolah-olah daripada bahasa nyang ka teubiet tersebut lé geutanyoe muphom jih bahwasanya qada dan qadar Allah itu teusalah. Ék mungken qada qadar Allah teusalah? Han. Meunyoe han mungken qada qadar Allah teusalah, keupeue cit takheun geutanyoe hana paih? Seumeusti jih geutanyoe takoreksi diri sendiri ilée, bék lé takheun keu Allah macam-macam. Seudemikian le that maksiet tabuet akan Allah, seumeuntara tanyoe nyang peubuet maksiet hana sadar teuh. Makna hana sadar mungken istilah bahasa ureuëng geukheun geutanyoe pura-pura, pura-pura hana salah, istilah bahasa sok-sok suci. Pura-pura tanyoe hana tabuet salah, padahai hana pré minét kadang tabuet salah. Tapi dalam demikian tabuet salah hana tasadari tanyoe salah. Di dalam hana tasadari geutanyoe salah, di saat Allah sedikit teguran daripada Allah neupeukureueng nikmat, pakon jimeupék-pék deungon Allah. Keu jeuet tapeugah hana paih. Seandainya memang takalon barang tersebut merupakan hak Allah nyang neuteugoh lé Allah geutanyoe kareuna kasih sayang Geuh, sunggoh han takheun bahasa nyan. Kiban takheun, "Alhamdulillah, Allah mantong sayang keu lôn." Keu jeuet sayang Geuh, kareuna Allah sayang keu geutanyoe, walaupun memang nikmat neupeukureueng, di saboh sisi neupeukureueng, tapi di sisi nyang laén neutamah. Pat teuma neupeukureueng, neupeukureueng dan neutamah. Neupeukureueng nikmat, tapi deungon nikmat nyang Allah peukureueng tanyoe sadar. Sigohlom sadar tersebut hana neupeukureueng ilée nikmat lé Allah. Lagée geutanyoe sakét, manakala tanyoe Allah neubi sakét, kareuna neupeugah setiap geutanyoe neubi sakét nyan merupakan hana laén merupakan tebusan daripada dosa. Seumaken le dosa tabuet, seumaken le ujian. Seumaken le dosa tabuet, seumaken le teguran. Di saat le teguran daripada Allah, meunyoe tanyoe sadar, meunyoe tanyoe lheueh takalon bahwasanya teguran nyan tanda kasih sayang Allah. Keupeue teuma keu jeuet tanda kasih sayang? Tanda kasih sayang Allah neutegur tersebut nyoe adalah supaya geutanyoe na tasadari pada kesalahan. Meunyoe kon memang teguran nyan tanda kasih sayang Allah, sunggoh Allah neubi nyang paleng brat adalah kepada nabi. Asyaddul bala'i al-anbiya, nyang paleng brat neubi bala kepada nabi, summal auliya, summal ulama, summa amsal fa amsal. Nyang paleng brat neubi lé Allah pertama kepada nabi, di bawah nabi para wali, di bawah wali ulama, di bawah ulama amsal fa amsal, geutanyoe brôk martabat geutanyoe masing-masing pada Allah. Nyang neubi lé Allah kepada geutanyoe nyang menyakiti tuboh geutanyoe na padum macam. Nyang pertama kheun bala. Nyang keudua adalah ujian. Bala nyang neubi lé Allah kepada geutanyoe adalah nyang beuna deungon berbentuk sebuah teguran. Teguran neubi lé Allah meurôk salah. Salah tersebut nyan watée neutegur lé Allah meurôk mata tanyoe. Lagée ibarat bandeng tanyoe tegur aneuk miet. Meunyoe sidroe aneuk miet meumada ngon tangieng hana tadot. Meunyoe sidroe aneuk miet meumada ngon tadot hana tapoh. Meunyoe sidroe aneuk miet memang han meumada ngon tangieng, musti tadot. Jikalau memang tangieng nyan han muphom tadot teuh. Jikalau memang han muphom ngon tadot, teuntée tapoh. Meudalam muphom teguran Allah neubi kepada geutanyoe. Bila Allah neubi bacut nilai teguran terhadap kesalahan nyang droe likot, geutanyoe hana tapeureumeun, makna jih hana tasadari nyang kesalahan tanyoe. Contoh meuseu meunoe, teukeudi neubi lé Allah sakét reumatik na asam urat, peue tapeugah? Pakon nyan asam urat, pakon? Gara-gara boh reuteuek. Gara-gara boh reuteuek, gara-gara utalok, gara-gara ôn mulieng, boh mulieng, gara-gara kuah kulée, meunan-meunan lah kira-kira. Jadi, tapeugah gara-gara boh reuteuek. Meunyoe talak ka tapike bahwa itu mah, meunyoe memang beutôi-beutôi gara-gara boh reuteuek, keujeuet teuma dudoe jeuet gara-gara jih awai hana. Yoh buet ka lheueh, tapi yoh boh reuteuek, tapi hana keumong atôn. Dan keujeuet meucé-meucé ureueng teuma keumong-keumong nyang keumong-keumong sakét atôn gara-gara boh reuteuek. Kon mandum-mandum ureueng, aneuk miet hana. Ureueng nyang muda-muda kalon na. Tanyoe nyang ka agak tuha-tuha siangén ka meuli meukrot-krot ngon boh reuteuek. Teuma meunyoe beutôi-beutôi gara-gara boh reuteuek, teuma dak ureueng muda ka meukrot-krot cit watèe laju. Lagèe tapeugah racun, racun mematikan. Soe yakin ureueng muda maté, aneuk miet maté, ureueng tuha maté asai jeuet racun. Berarti saban mandum mematikan, berarti nyoe sabab nyoe kon. Geutanyoe tuha sagai sakét atôn. Di aneuk miet sakét atôn, beliau ureueng pun huköm. Jikalau memang tabuka pandangan mata batin tasadari, rupa jih meunoe seubeuna droe, kon ngon gara-gara boh reuteuek geutanyoe sakét atôn. Peue cit? Boh reuteuek nyoe ka nyoe nikmat Allah. Nikmat jih. Boh reuteuek nikmat Allah. Di jih makhluk Allah nyang neupeugöt lé Allah Taala nyan jeuet keu nikmat bagi tanyoe. Manakala tapajoh boh reuteuek geutanyoe teuga. Oh, tapajoh boh reuteuek ka na menghasilkan teunaga secara ilmu matematika dan ilmu. Oh, hasil teunaga, tacok teunaga nyan tamaksiet. Seolah-olah boh reuteuek nyoe peundukung maksiet. Ikheun lé boh reuteuek bak Allah, "Ya Allah, neubi idin lôn bi peulajaran keu si meutuwah nyoe, keu hamba Droe keujeuet. Lôn bi peulajaran bèk pajoh lé lôn. Takot lé pajoh lôn sabe-sabe, gara-gara jih maksiet pajoh lôn, pasoe lôn lam nuraka." Takot pasoe jih. Ilakèe lé bak Allah, ilakèe jih bi peulajaran keupada tanyoe. Neuidin lé Allah, sabab tujuan jih beutôi supaya tanyoe sadar. Neuidin lé Allah, pajoh boh reuteuek sakét rot, ka tanyoe lé ka pakai kaji. Ia dekat lam nuraka jih. Di boh reuteuek ia keu lam nuraka ngon wam tanyoe. Geutanyoe hana ia keu lam nuraka ngon wam droe. Nyang ban teuma nyoe meunan neucinggieng meunyoe kon. Adam deh keu beureukan kon ka sakét, pakon dudoe sakét, awai hana. Inilah persoalan. Sabab jih ubena makhluk Allah nyang neupeugöt dalam bumoe nyoe, mandum-mandum yo keu Allah, hana meusaboh na han yo keu Allah. Tapi di saat yo keu Allah, di saat jih yo keu Allah Subhanahu wa Taala, meunyoe memang penyebab ngon gara-gara jih membantu maksiet geutanyoe akan Allah, jih ilakèe bak Allah Taala, ilakèe beubèk roh jih. Cara jih Allah Taala neuteupeue neubi keu hak jih. Manakala tapajoh sikaméng, lheueh tapajoh sikaméng ka na teuga tanyoe. Akhé buet tamaksiet keu Allah, peugah lé kaméng, "Ya Allah, neubi idin lôn bi peulajaran keu jih." Takot gara-gara jih tamong nuraka lôn, baru membantu. Karena tadi, "Man a'ana bi maksiatin fahuwa syarikun lah." Soe bantu maksiet beukongsi. Soe nyang bantu maksiet beukongsi. Berarti deungon tapajoh bu, hasil ngon bu nyan adalah bu maksiet. Karena teunaga. Berarti bu nyoe roh bantu na teunaga ngon wajéb bu maksiet nyoe. Iji bila pun bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn. Neubi idin keu lôn untuk lôn bi peulajaran keu jih, supaya pakon bèk lé pajoh lôn, supaya lôn merdeka daripada azab." Iya dekat jih keu azab Allah. Maka neubi lé Allah lagèe nyan. Itu yang menjadi kejadian. Meusapeue jeuet tapajoh lé, nyoe jeuet pajoh, jih jeuet pajoh, jih jeuet pajoh, keu jih jeuet pajoh, mandum-mandum ka ilakèe bak Allah Taala di peulajaran keupada tanyoe. Seandainya watèe phon nyang ubit neubi lé Allah teguran sadar geutanyoe, akan tarobah, peue tarobah? Tarobah daripada maksiet keupada taat. Hana buet maksiet lé, karena memang geutanyoe merasa bersalah dengan Allah. Bak masa nyan mungkin tingkat watèe tegur lé boh reuteuek sadar teuk, hana rôh lé ôn mulieng ka jeuet tapajoh, hana rôh lé sie kaméng. Hana rôh lé sie ék, dan hana rôh lé makanan laén. Pakon? Neubi lé Allah tuboh nyoe ka sehat. Ngon peue sehat? Yaitu deungon sabab taat akan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunyoe memang ka na maksiet. Jadi, meunyoe neuteungoh lé Allah Taala geutanyoe ka na maksiet, ka na sayang lé. Sayang nyan that-that, supaya pakon geutanyoe mak sadar ngon bék tamong lam nuraka. Tapi seandainya Allah hana neutegur, itu namanya istidraj. Istidraj Allah Subhanahu wa Taala. Ilôn teuingat lôn meunoe meunyoe kon memang sayang Allah. Ilôn na jak u blang i gampông. Ada jak u blang i gampông, takalon pikiran ada ikat kali dikoh. Bak biasa dikoh nyoe ka iduek ka bak binéh gampông. Keujeuet takalon jak kab padé keudéh teungoh blang. Teuma mungken dikoh nyang mita hék, peugah ikat bak binéh gampông nyang toe lé nyang na hék jak teungoh keulok di teungoh blang. Keudéh teungoh blang jak kab, peugah ikat nyang toe that-that. Rupa jih ka lagèe nyan lé jih. Allah Taala geuyue kab, yue keudéh ka kab, yue keudéh na bri peulajaran. Nyang laén hana peureulèe bri, hana neubi. Nyang peureulèe bri peulajaran nyang keu nyan Allah neubri, maka ikab nyang nyan. Sabab meunyoe memang ikab lé dikoh padé nyan ka na pilihan jih, masa jak kab deungoe. Kon ikab inong binéh nyang toe nyang na hék, jak jak keudéh teungoh blang. Kon tapike lé nyoe tadeungoe bahwasanya keujadian-keujadian nyan mandum kon deungon ka na keubeutulan, itu merupakan pilihan Allah. Nyang keudua, apabila neubi lé Allah sesuatu nyang menyakiti geutanyoe, nyan dikarenakan neubi lé Allah sebagai ujian. Beda teguran deungon ujian. Meunyoe teguran nyang neujok lé Allah Taala itu karena salah. Meunyoe ujian karena untuk ikhlas, lagèe aneuk miet. Jadi aneuk miet watèe akhé thôn geupeu ujian lé guru, tujuan untuk ikhlas. Nyang tem ikot ujian pasti ikhlas, nyang hana ikot ujian untuk ikhlas. Itu nyang lagèe nyan cit. Watèe neuuji lé Allah deungon bermacam variasi, na neuuji lé Allah deungon sakét, na neuuji lé Allah deungon sehat, na neuuji lé Allah deungon seunang, na neuuji lé Allah Taala deungon susah, na neuuji lé Allah Taala deungon bermacam, deungon gasien, na neuuji lé Allah deungon kaya. Mandum-mandum na neuuji lé Allah deungon ileumèe, na neuuji lé Allah Taala deungon amal ibadah. Bermacam bentuk ujian Allah nyang neuuji geutanyoe. Soe-soe nyang lewat, soe-soe nyang lewat ikhlas, soe-soe nyang lewat ikhlas. Terkadang-kadang Allah neuuji geutanyoe lewat sakét. Neuneuk kalon watèe Allah bri sakét nyan, ék tasaba atawa han. Bila memang teukeudi tasaba, sama dengan nyan ikhlas geukheun geutanyoe, "Innallaha ma'as sabirin," jeuet ureueng nyang saba. Contoh lagèe neusaba lé Sayyidina Umar bin Khattab. Neuuji lé Allah Taala Umar sebagai khalifah lewat ureueng inong. Bak saboh uroe sahabat Nabi jak peugah bak Sayyidina Umar bahwasanya gobnyan brôk that akai ma aneuk miet geuh. Jadi hana geutanyoe peulaku keu akai. Hana pré-pré keu meureugabu lé ma aneuk miet. Padahai geujak lé teungku nyoe sahabat nyoe bak Sayyidina Umar. Meunan buka pintoe babah rot bak Sayyidina Umar, geuneuk dong bak babah pintoe, geuneuk bi saleuem, geuneuk tok-tok pintoe, geuneuk bi saleuem keu Umar. Geudeungoe lé Sayyidina Umar deungoe carông lé rumoh keu meureugabu, geudeungoe ka beulot teubiet pikiran. Geutanyoe deungoe peugah hai teuntang ma aneuk miet lagèe nyan, akai gobnyan geudeungoe peulaku lé ma aneuk miet. Jadi hana lagèe peugah lé. Geudeungoe, akhé geudeungoe, nyang geudeungoe meunoe. Pakon Sayyidina Umar hana geuseuôt sigrek, geudeungoe meusigrek hana geuseuôt. Ka hana geuseuôt. Abéh ceurita lé geudeungoe nyan, geupike bak geuduek. Meunyoe dum Umar tumoe hana ituri lé ma aneuk miet nyoe, dum Umar hana ituri. Meunyoe dum droe leubeh lom hana ituri, keupada geuwoe nyoe, hana geupeugah lé. Teungoh geuwoe nyan, meunyoe basa geutanyoe watèe keuneuk buka abah rot pageue keuneuk buka keuneuk teubiet. Paih neuteubiet Umar. Neuhôi, hai ho tajak, keunoe tariwang ilèe. Ka geuriwang. Peue na pakat, ka tajak bak lôn hana tapreh meurumpok tawoe ju. Tagisa keunoe ilèe. Geugisa teuk, geutanyong peue na hai. Meunoe ya Amirul Mukminin, lôn peugah kan, ilôn ma aneuk miet peureulèe teutap akai keu lôn beurangkapeue. Cuma lôn peugah bak droe, teuma peugah lôn peugah, lôn deungoe lôn pih lagèe lôn cit, dan lôn peugah lé. Oh, hana, hana jadi lôn peugah lé. Oh, na. ngon ubat. Meunoe hana leumpot, na tateupeue ureueng inong ureueng hék. Kita bandeng droe. Kiban ureueng inong ureueng hék. Di ureueng inong beungoh teupeu uroe malam ubit ka bak dapu. Keunyan bak dapu dalam, bak dapu luwa dalam, bak dapu. Di tanyoe beungoh masa banyak ka bala-bala. Di geuhnyan cit bak dapu awak, bak dapu dalam luwa, bak dapu dalam luwa, nyang geuhnyan awak. Nyang geuhnyan buleuen-buleuen saja geutanyoe nyang geuhnyan buet di ureueng inong, hana laén buet. Teuma kon bosan. Geutanyoe kadang pih tawoe saboh dan saboh keumanö, keubosan keudroe nyang keuneuk na ubat. Teuma mungken nyan keuh nyan gét hék ureueng inong dalam nyan ilap bacut na peudeungon ureueng hék, ureueng bosan tinggai rumoh. Oh, nah, nyan takalon haba sinambah, meunyoe meunan geutanyoe kan adak jeuet sibuleuen sigoe peuteubiet ma nyoe luwa rumoh jak peuleumah keudè-keudè meunan ureueng judi. Oleh tamong lom bosan keudroe dalam luwa kai. Ureueng nyoe ka bosan ka luwa kai, meunyoe patéh di jih ureueng droe, luwa kai na. Ulèe umat nyoe luwa ureueng dalam, 1000 dan hai lam, TV lam. Bèk lé 1000 dua uroe meunyoe. Ibuat meunyoe minyak lagi lom, bak jak lom beutôi uroe. Di uroe jak meunyoe tinggai di dalam, ipike, nyan kali kulét uroe nyoe kami udah dua ini. Hai deudeuh ni dia ilam isi. Memang nyan keuh nyan masalah luwa kai. Keu umat, meunyoe meunan ilôn hana lôn jaweueb, sabab cit ureueng deuge tinggai rumoh na jak sawoe, hubungan ilap, bak meunan bèk tapeureumeun ureueng nyan deuge. Nyan phôn. Nyang keudua, leupah lé sidroe umat. Paléng mungken dak balah ureueng inong nyang pèt-pèt biôh. Seumeuntara ubena buet-buet nyang sunat keuh nyan geuhukôm keudroe wajéb. Cuntoh, tagun bu tanyoe hana wajéb, sunat, tapi geuanggab wajéb, tetapi geutanyoe rhah bajèe geutanyoe hana wajéb, sunat, tapi geurhah bajèe. Oleh nyan, udah geupeunageuet, geutagun bu aneuk geutanyoe, tapi geutanyoe. Sabe buet nyan, nyan kan buet sunat mandum. Seubeunarnya, keuneuk pike tanyoe ureueng agam, di ureueng inong watèe lahé saboh namiet bak tanyoe, geubidik limong goe droe sagai wajéb. Leupah limong goe droe hana wajéb lé. Limong goe droe lheueh lahé namiet, limong goe droe wajéb bidik. Leupah limong goe droe wajéb kheun abu jak keunoe, tugaih lôn ka seuleusoe, cocok namiet pulang keunoe, hana meu'en lé. Nyan han salah keu lé manusia. Han salah desya. Hana durhaka memang lagèe nyan. Teukeudi geukheun teuk, meunyoe meunan keu meunan lagèe tanyoe, tabidik gata jeuet, nyan tabidik bak lôn. Siuroe 50 ribèe. Nyan, dan tangoh bayeue, 50 ribèe sidroe keu bidik aneuk miet. Saboh-saboh aneuk miet dua nol, cit. Na limong, bèk peugah-peugah keu manusia hana hareuga saboh jih. Eungkoh bidik aneuk miet meunan saboh-saboh aneuk miet 2 thon, 2 thon kali 50, masya Allah. Teuma na peuet boh, limong boh aneuk miet, limong boh aneuk miet ka 10 thon, sikali 50 ribèe. Dum na pih bayeue. Nyan keudeh hareuga manusia nyang geude, nyan keudeh hareuga. Teuma sah hana deuh sabab hana Nabi lôn, nyan lakèe pih. Tapi harus tameungerti lé geutanyoe. Harus tameungerti bahwasanya, oh, teukeudi deuge-deuge gobnyan wajar. Wajar deuge, kenapa? Karena memang ureueng buet-buet basa hana teumeung kalon jih nyoe. Kemudian daripada nyan, nyan geukheun bermakna neuuji lé Allah Sayyidina Umar dan kalon jih geusaba. Sabab leubeh lom bahwasanya na tateumeung dalil bahwasanya geutanyoe nyoe leupah Nabi na tapeubuet saboh dosa nyang han amphon dosa nyan keucuali deungon cara ipeusakét até lé keuluwarga, ipeusakét até lé aneuk miet, ipeusakét até lé ma aneuk miet, ipeusakét até lé syara, ureueng dong, yue meunang. Nyan peusakét até awaknyan sibagai teubusan dosa bagi nyoe. Nyang namun bèk talawan arus, bèk tadot, bèk tapaki, bèk tanyum bak, bèk tajih, taiem mantong. Nyan sibagai seuneubok daripada dosa geutanyoe nyang pernah tapeubuet. Tapi hana neupeugah dalam hadis peue dosa hana. Neupeugah mantong na tipe dosa tapeubuet han amphon keucuali lewat ipeusakét até lé keuluwarga. Jadi, oh, teuka neubi lé Allah nyoe sigoe-goe ilham ma nyoe beuna neupeubuet. Nyan ubat neujok lé Allah sibagai teubusan tanyoe. Meunyoe memang teukeudi geutanyoe na salah, teukeudi hana dosa nyan ujian. Meunyoe ujian meugri, meunyoe ureueng tem ujian ikhlas, lagèe Saidina Umar ikot ujian. Meunan kakek malaikat geudoa geuduek geudeungoe. Miseue deungoe-deungoe, peupék ka seungab, geubeudôh tamat babah pintoe. Peupék lom geuluwa lom, lalu pasal nyan teubiet. Ka teubiet sigara ueh, peupék ka seungab teubiet lom. Watèe neuteubiet, peupék lom geuluwa lom, dan sigohlom abéh peupék-pék nyan han geuminah-minah. Nyang kheun tem ikot ujian. Kon sabab lagèe aneuk miet sikula. Biet deungoe ujian lé guru bèk teubiet-teubiet. Biet teubiet hana ikot ujian sideungoe. Berarti nilai hana geubri cit. Sideungoe ikot sideungoe hana sempurna nilai. Jadi meunyoe sempurna ikot ujian, sempurnalah nilai teubi. Teubi lé guru. Meunan cit huköm tanyoe. Sempurna ikot ujian, sempurna teubi lé Allah Taala. Oh, tem peupék aneuk miet, mak aneuk miet duek, duek deungoe meunan. Até ka seungab meunan ya. Pakat mana ini? Watèe ka pép-pép, pép buet-buet deungoe inan, ka seungab saja aju. Oh, nyang hana deungoe, pasti hana sép ikot ujian, untuk nilai hana sép nyoe. Hana nilai. Hana sép nilai. Jadi, ka sép nilai, pép plueng-plueng. Meunyoe plueng hana ikot ujian, kira. Meunan cit meuseu teukeudi bri lé Allah bala, meuseu sakét tuboh, meuseu nyan ujian, kon na dosa, meuseu na dosa ujian geukheun. Di saat Allah Taala neubri ujian keu geutanyoe, bèk na reuncana peupuléh meuseu sakét nyan. Teuma bèk tajép ubat, kon lagèe nyan, ubat tajép laju. Ubat tajép laju jih. Meunyoe reuncana peupuléh, berarti neuwèh, neuwèh bak ujian lagèe. Bèk wèh-wèh, duek jih inan. Kiban cara teuma puléh, oh, pulang bak Allah. Pajan peupuléh, peupuléh. Ubat jép laju-laju. Ubat ka jép, ka jép ubat di sana. Sabab jih ubat nyan syariat lagèe. Masalah puléh, pulang bak Allah. Meunyoe neubri lé Allah puléh, sigoe jép, sigoe jép ubat ka keuh. Meunyoe hana neubri, ka keuh. Jadi pulang puléh bak Allah. Ubat jép puléh pulang bak Allah. Jadi meunyoe puléh pulang bak Allah bermakna geutanyoe nyoe adalah terhadap ujian Allah nyoe jih taikot ujian nyan hana taplueng. Meunyoe ngon teubiet udeb plueng, nyang na teubiet udeb hana plueng geukheun. Duek dalam ujian bèk plueng-plueng. Teuma masalah pakai teuma, tunjuk Allah keu droeneuh. Contoh lôn peugah, mantong watèe. Mantong contoh meunoe, contoh ilèe. Ingat sejarah Nabi Ibrahim, watèe Ibrahim jitiek lam nuraka apui. Kon na duek malaikat jak tawar jasa, lôn teubiet Tuhan. Neukheun lé Nabi Ibrahim, "Ilôn hana peureulèe bantuan droen Jibril." Teuma pakri hana takri pih, meunyoe bantuan Allah, peureulèe. Teuma meunyoe peureulèe bantuan Allah, peugah hana peugah, hana payah peugah, keuneuk peugah Tuhan. Padahai han lakèe, han bak Allah lakèe teubiet. Kon hanjeuet lakèe, kon hanjeuet lakèe. Nyoe adalah martabat tauhid nyang tinggi. Lagèe contoh tauhid Nabi Ibrahim, nyan nabi dan rasul. Jadi peugah lakèe, geupreh mantong bak Allah teubiet. Jadi hana lakèe teubiet, kon hanjeuet lakèe teubiet, tapi geupreh pajan Allah peuteubiet. Meunyoe Allah neupeuteubiet, pasti ujian ka sép ka rida. Lagèe geutanyoe ikot ujian kan, meunyoe kheun guru geupèh linceng teubiet, berarti ka teubiet ka ujian, silakan teubiet. Meunyoe gohlom pèh linceng, bèk lagèe teubiet ujian gohlom habéh, untuk nilai hana sempurna. Meunan cit di malaikat, di Nabi Ibrahim, hai lagèe teubiet, peugah lé teubiet. Habéh kureueng nilai ujian bak Allah, supaya sempurna ujian, pajan Allah peuteubiet bak usaha geuteubiet. Amin ya rabbal alamin.